Schon wieder das gleiche Bild wie im letzten Samstagsvideo. Sag mal, wie viel Schlagzeuge hast denn du? Ich dreh durch. Warum drehst du durch? Der schönste Schlagzeuger heute. Also der ist schon ziemlich hässlich. Aber net so hässlich wie du. Das stimmt, aber man sieht mich net grad, wie ich aussehe. Aber das ist der hässlichste. Der ist Techniker, der hat heut nur 32 Kanäle. 22. 22, ja. Bist du alt? Na, Kanäle. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Bis es kracht. Kommen wir jetzt ins Fernsehen? Ja, ja. Oh Gott. Spielst du eigentlich mit so viel, so billig Kram, oder? Ich spiel mit allem. Hat der Geld, der hat goldenes, goldenes, echt goldenes Schlagzeug. Hast du schon mal in sein Fress reingeguckt, wie viel Goldzähne der hat? Ja, der hat Geld. Gold, Gold. Der hat ja auch ein goldenes T-Shirt an. Der hat ja nicht einfach schwarze, der hat goldene an. Also sogar die Ständer aus Gold. Goldene T-Shirt mit dem Eier aus Gold und Stahl. Ja, das glaub ich. Guck mal, die goldene. Ich glaub, du hast da Goldnuggets in der Eier. Im Hoden. Ja, sag mal jetzt mal ganz ehrlich, wie haltst denn du das aus heute mit deinen 22 Kanälen? Hä? Tja. Das geht doch gar nicht. 22 Kanäle sind doch viel zu wenig. Das heißt, da ist er 21 Mal überfordert. Ja. Bei 22 Kanälen. Ich mach einfach 22 Mal das Gleiche. Das kann ich doch von der Instellung. Ach so. Ja, ich sammel noch und der das meiste zahlt, der wird laut gemacht. Und der Rest halt. Sehr gut. Ja, meistens immer der Hieronymus. Der hat ja Geld, weißt du? Ja. Der schwimmt ja im Geld. Der weiß ja nicht, wohin mit. Der weiß ja nicht, wohin mit. Ja, jetzt kauft er sich ein goldenes Mikrofon. Ja, genau, weil hinter vorm goldene Schlagzeug macht zusammen mit dem Band of Golden Boys oder so irgendwie. Ja. Was hast du denn eigentlich dabei, ne? Bitte? Was hast du da eigentlich dabei? Das ist mein Funkstreck. Funkstrecke, In-Ear und Funkstrecke-Headset für Live-Solo-Programm. Die ist ja noch kleiner wie meine. Ich wär auch so gern. Ja, die ist vor allem schwer wie die Sau, Alter. Was wärst du gerne? In-Ear. Ich wär auch gerne In-Ear, aber nur mit Funk. Ja. Wenn man mit Funk baschte könnt, oder? Ja, okay. Du könntest daheim sitzen und könntest dein Geschlechtsteil irgendwo per Funk mit so einer Maus und dann, ey, Alter, wie geil wär denn das? Das wär's. Mein kleiner Finger riecht, als hätte ich einen Popo gehabt. Aber nur der kleine. Das ist Kacke. Ja. Der Sven, der hat's noch nie all gehabt, weißt du, dem darfst du nix glauben. Das hat keinen Wert. Der Sven, der kann gar nix. Hey, Monchi von de Bee Gees, heb das mal hoch. Ja, fang mal an. Heb mal. Das ist was für Männer. Hä? Ja, gut, aus dem Alter bin ich raus. Ja, das merk ich grad. Komm du mal in mein Alter, komm du mal in mein Alter, dann kannst du sowas. Komm du mal. Guck mal, der hat den Paul Breitner auf dem Trikot. Das war die Zeit, wo der Paul Breitner noch einen Bart hat. Kannst du das jetzt filmen? Ja. Kannst du dein T-Shirt, dich selber? So, warte. Guck mal, geil, oder? Paul Breitner. Paul Breitner hat auf dem Trikot, das ist geil, oder? Alter Fußballfan, 74er WM, ja, Held, WM-Held. Ja. Ja, hat er auch mal in Mainz gespielt? Der Paul Breitner, nee, nee, der war immer nur in München. Und sag mal, ist ja eigentlich unfair, dass wir am voll in die Sonne gucken, wenn wir hier spielen? Ja, bis wir spielen, ist die weg. Meinst du, die ist dann weg? Die ist weg. Weil das blendet wie die Sau. Guck mal, jetzt kommt noch der dicke Harry. Und jetzt hält er die Kamera, dass mir quasi da reinquatschen. Jetzt wär hässlich, oder? Genau, also heute Abend, 20 Uhr geht's los. Erst die Bimmelbammels und dann die Bee Gees. Ja, im Club 69. Im Club 69 mit Finger in Po, Mexiko. Meiner riecht irgendwie, aber eher nach Riech mal meiner. Bah! Der riecht ja nach Musch, nach Fisch. Oh, das ist ja ekelhaft. Oh, der Schweine kenn ich, Schweine. Oh, ist das ekelhaft. Ich brauch jetzt ein Interview von den zwei Basser. Aber du weißt, Bassisten haben eigentlich nichts zu melden. Und auch nichts zu, weil ihr das immer sagt. Komm her, dann gib mir mal. Nee, weißt du was? Eigentlich müssen wir Bassisten, das sind immer die, die bei den Musikern rumstehen und nichts zu sagen haben. Genau. Ja, eigentlich müssen wir das jetzt boykottieren, oder? Ja, ich spreche auch nicht in, ich spreche nie in Kameras. Nur von Bassisten. Nur in Kameras von Bassisten sprichst du rein, ne? Genau, so sieht's aus. Ja? So sieht's aus. Wenn das aber jemand Aber jetzt red ich auch mit dir nicht mehr. Er denkt, er wär Bassist. Nee, er ist Bassist. Ach so, du denkst, du wärst Bassist. Ich denk, ich wär Bassist. Ah, irgendwas läuft da immer falsch. Irgendwas läuft da falsch. Weißt du, wenn Hunde mit Katze aufwachsen, ja, oder Katze mit Hunde, so rum, dann denken die Katze ganz oft, ach, sie sind auch Hunde. Ah, ja? Und so ist es. Wedeln am Schwanz und pissen überall hin und so. So ist es mit Bassisten auch, kennst du, ne? Wenn die mit anderen Musiker aufwachsen, dann denken sie, sie wären auch Musiker. Was habe ich jetzt gerade? Ja, ich habe ich gerade was. Komm, ich hol das Messer aus dem Ricke. Von mir selber reingesteckt. Das ist das selber reingesteckt. Tut mir leid. Der Hanebüchenfan, der Hanebüchenfan, der Hane, der Hane, der Hanebüchenfan, der Hanebüchenfan. Party, bis es kracht. Ah! Hallo Monchi. Hi. Ist schon Schluss jetzt, ne? Ey, guck mal auf die Uhr. Es ist schon Warte, ich guck mal kurz auf die Uhr. Ah ja, ist spät. Auf die Uhr geguckt. Es ist also schon spät. Jetzt kommt da noch so ein hässlicher Mann da. Oder ist das eine Frau? Das ist Sven. Warum wir normalerweise Roadies haben? Du hast es nicht gepackt. Irgendwas hast du falsch gemacht. Warum wir normalerweise Roadies haben. Schleppe ist scheiße. Schleppe ist einfach scheiße. Dafür gibt's einfach Schlepperbande. Und da haben wir ein paar daheim. Weil das braucht kein Mensch mehr. Was hast du aber auch für Gepäck, ey, alles mit am Start? Abschleppe, das ist was anderes. Da wär ich. Aber du kannst ja nichts abschleppen, wenn du schleppen musst. Also du musst ja entweder schleppen oder abschleppen. Schleppe oder abschleppe, eins von beiden. Also du kannst, es geht, weil wenn du selbst schleppen musst, kannst du nicht mehr abschleppen. Dann ist es ja nicht mehr sexy und so. Genau. Also keine Frage, ne? Keine Frage. Ja, gut. Aber mit dem Alter jetzt und Abschleppen also ist ich halt sage mal, sexy und ich, das sind auch so Sachen, da hat man lange Weg dahin. Das kann sich ziehen.